Kali ini kita pelajarin golok dulu. Iya, Bang. Lo udah bawa golok kan? Udah, Bang. Ikutin gue ya. Iya. Pasang, sikap. Pasang. Putar. Putar. Bacok. Sini. Nah, tarik. Tusuk. Buset. Bacok. Tarik. Pasang lagi. Nah, coba. Ntar lu, Bang. Lu lagi latihan, tak dulu. Bukan begitu, Bang. Kan abang ditantangin sama si Jamrong. Masa abang diem aja? Abang kan jawara. Ntar abang dikatain cemen. Iya juga ya. Tapi lu tahu nggak tempatnya? Tahu, Bang. Ya udah, kita samperin sekarang. Tapi, Bang, ada anjing, Bang. Yalah, lu sama anjing aja takut, badan doang gede lu. Udah, yuk. Pelan banget, jangan kencengan. Segini, Bang. Hah? Segini, kencengnya, no. Oh, nggak ada anginnya. Ah, Bang aja kali badannya kegedean. Udah, abang kegedean gimana sih lu? Udah dah, sekarang gini. Apa? Lo bikinin abang kopi ya. Ya udah. Ya, sono. Nih, kipas tas. Cincin kegedean, jempol gua aja nggak muat ini. Buset, longgar. Apalagi jari nih, ya elah. Ini pada kemana sini? Mau latihan? Dari mana lo? Lo ngacengnya di situ aja. Nangis di situ, Bang. Sementara. Lemes banget lo. Duh. Dari mana nih? Tuh habis ke situ, rumah temen. Udah tahu kita bakalan kedatangan tamu ntar yang mau nantangin. Siapa tuh, Bang? Mat Kondang. Mat Kondang gua tantangin suruh datang sini. Berani gak dia? Pasti takut ya, Bang, nggak bakal datang. Bener gak, Bang? Jamrong si paling jago di sini mah. Yoi. Nggak ada yang ngalahin kalau si Jamrong mah. Iya bener. Wah, lihat tongkat gua ini, gua puasa 7 bulan 7 hari ini. Oh, mantep banget. Supaya jadi apa ya? Apa kekuatan penuh. Dah sekarang lo gua mau isi tenaga dalam. Boleh tuh, Bang. Ilmu kontak. Jadi buat musuh-musuh nggak bakalan berdaya kalau ngadepin. Nah, ngadep sono. Ngadep sono nih. Lo ikutin ya, biar ilmunya langsung meresap ke badan lo. Yoi, Bang. Siap. Bagus. Bang, ngapa jadi kayak gini? Lu udah, lu mau, lu nggak percaya sama gua? Percaya sih. Nah, lu bakalan, jangankan disentuh lu. Orang baru berapa meter aja nggak bakalan bisa nyentuh lu. Mau niat jahat gimana, mau ngebacok, mau ngebegal. Gua udah isi ilmunya. Lu nggak percaya? Percaya, percaya. Gimana ini gua bukti? Coba balik, Bang. Bang, Ayo, Bang. sini lo. Ayo, Bang. Sekarang dia katanya nggak percaya nih. Kalau dia gua udah isi ilmunya. Nggak percaya? Dia udah kebal. Sekarang lu berdiri. Diri. Aduh. Nah. Lu pejamin mata lu begini. Ya. Lihat kalau lu nih, bakal. Lihat lu, mata lu buka dulu nih, lihat golok nih ya. Iya. Oh, tajam, tajam. Gak usah ketawa lu, takut kalau nggak konsen malah tembus nantinya. Ya. Merem. Ya. Bacok. Jatuh. Oh, iya, Bang. Nah. Lu percaya sekarang? Percaya, Bang. Jangankan lu, jangankan dia. Gue juga bisa ngetes, lu nggak bakalan ini di apa namanya disentuh juga nggak bakal bisa. Coba lu. Lu tadi kan merem, sekarang lu buka mata lu. Ini ceritanya gua ini orang jahat ya, mau gebukin lu. Iya, Bang. Mau apa namanya, mau ngebegal atau nyolong. Iya. Lu konsentrasi tahan apa? Tuh. Masih nggak percaya? Udah kebukti kan tuh? Udah kebukti, Bang. Sekarang kita mau ngadepin Mat Kondang. Iya, Bang. Sekarang lu tunggu Mat Kondang di depan. Oke, Bang, siap. Ya. Iya. Gua mau ngasuh dulu. Iya, Bang. Sono, Bah, berdua. Kalau dia udah datang kasih tahu. Oke. Si Jambrong mau dilawan. Bang, bang. Apa sih lo? Nih. Ya Mana? elah lu. Udah jalan cepetan. Cemen banget lo. Bang. Tolongin apa gimana nih? Udah jalan cepetan. Ah, elah. Jatuh Ya ke bawah lo. Bang. Bang. Ya Allah. Aduh, ya Allah. Mana tempatnya? Mau, Bang, mau. Oh iya. Ayo, samperin. Woi. Jangan dong bae lo. Kemana lo? Gue mau ketemu Jambrong. Pengen ketemu Jambrong? Iya. Langkain dulu mayat gua. Langkain dulu gua. Iya, mau langkain lu, langkain apaan, Cek? Popeye lawan. Iya doang, Bang. Iya. Bentar ya. Bentar, sabar. Lama banget lu. Cepetan. Sabar. Lama Udah banget. sebarang banget. Jalan lu. Anak gua lu aja. Aduh, gua lu. Lamaan lu. Nih, lu pegangin. Tolongin orangnya, Bang. Ngelawan gue lah. Ayo sini. Ayo. Segitu Bocah doang deh. tengil. Dah, Mampus lu. Kalah. Diomelin Jambrong dah gua. Ah, coba ngintip ah. Paling aja seru. Gua rasa sama tuan nggak bakal datang nih. Nah iya, orang gua udah diuji. Sama siapa? Udah diisi nih. Oh iya, tadi udah diuji ya, sama ini. Kan ada lu. Oh iya, gua lupa. Masa gimana sih lu? Ah, dia pasti cemen nih, nggak bakal berani datang. Iya, menurut gua gitu. Makanya ini. Iya, kita cemenin aja dia. Iya lah. Oh, cemen. Orang cemen gua kata gini cemen. Apa-apaan nih lu? Mau kemana lu? Gua mau ketemu si Jambrong. Lu siapa? Gua Mat Kondang. Ya udah, lu kalau mau kesini kasih gitu lu yang di sini. Iya nih, pakai MTZ dulu lu. Ribet Ini banget. tangan lu. Mau masuk gak? Ya Nggak usah banyak bacot dah. Udah nih, lu masker. Buset, segala masker mau. Ribet. Pakai dulu, pakai dulu. Pakai dulu. Bener-bener lu. Udah, gua mau masuk. Bayar dulu masker. Bayar, bayar. Ada. Gratis aturan. Nih ambil semuanya. Ah, duit gua banyak. Udah dah. Udah dah, masuk dah. Datanglah. Datang. Buat ngasih pengemis. Oh iya bang. Mbak. Apa nih? Sedekah. Sedekah lu kira gua pengemis? Lah, ini siapa, Mbak? Lu siapa? Gue Mat Kondang. Lu gak kenal gua si Jambrong yang nungguin lu. Suwe banget lu. Lu kasih gua duit begini. Makasih ya. Lah, diambil juga. Nah, lu kasih duit gua ambil. Lu udah siap nantangin gua? Udah. Cari penyakit lu. Lu ikut gua. Wah. Aduh, dia terbang lagi. Wah, guru kita terbang itu. Bisa ada sakti juga ya? Makanya. Waduh, cakep banget. Emang guru lu doang bisa terbang? Lo lihat tuh, guru gua juga bisa terbang. Ya, lu lihat tuh ntar guru lu kalah sama guru gue. Guru lu gak ada apa-apaannya. Ya. Ya, ya. Udah mulai. Pelan-pelan. Waduh, kira-kira Bang Jambrong menang gak ya? Ah, pasti menang lah. Yakin gua sama dia. Ya. Maju lu. Ya. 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 Ya, mampus lo. Tuh, mau kemana lo? Maju. Maju lo sekarang. Wah, mampus gimana nih? Kok bisa? Dulu belum tentu. Mau kemana lagi lo? Oke, gua ngaku kalah. Tapi lain waktu kita tanding lagi. Oke, baik. Guru gue menang. Ya, kalah lagi. Nah, yakin tuh guru gue lebih hebat daripada guru lo. Yuk. Nah, kita udah kalah. Bahaya pada lu. Aduh. Gimana kemana nih, Bang? Lu jangan senang dulu. Lain waktu kita tanding lagi. Oke. Lihat lu, lihat lu, lihat lu. Awas lu, lihat lu. Kalah lu ntar lu. Nggak sia-sia gue latihan lama. Menang. Lain. Terus, alright. Yuk, pulang. Mana sini? Dari Batar tanding. Action. Cemen dia, cemen. Pasti cemen deh. Iya, pasti nggak dateng. Cemen, cemen. Action. Cemen dia, cemen nggak datang. Pasti cemen. Iya, cemen. Aduh, ketemu. Nih semuanya. Kasih maskernya. Udah nih. Stop aja. Ketawa gue. Cakep. Iya, Bang. Jangan ketawa ya, nanti ilmunya nggak masuk. Iya, Bang. Au. Au. Ketawa. Bagus. Gue gini tak begini kepala aja begini.